Etu footprint ase, etu eki la ase eki. To tai duijon kokai bhai thakishe koishe, eki aro Makati. To tai duijon etu eki la footprint ase. Aro etu Makati la footprint ase. To yate jaba piche te Saramati side te jaishe koishe. So, etu ase gauri la etu mati la thali koi thakishe forefather te. So, poila tu etu tu bishi deep thakishe. Full bamboo ekta jai thakishe koishe hoile bi, because of landslide, aru etu landslide khan etu ahina mati fill up kura piche te ajikali tu deep nathaka hoishe. Nohole tu etu box thakishe koishe, box. Aru etu kun bi jabo napare. Forefather te etu gauri la mati la thali plate ena koi. So, some places are very deep. They going very deep. Iman tak jase. To etu place tu bishi deep thakishe poila to. To etu stone to bishi dangor thakishe aro ucha thakishe. Aro opor te bi ekta step thakishe. Hoile bi etia moi la brother in law tai ghor banabole aha time te half tu phelai dishe. Aro etu pathor te uthibo karne ephale pra pathor step step kurina uthi thakishe. Sob bosti khan, bosti guard kuri thakishe koishe. Aro ete jaishe koile etu forest dikha sob bosti khan la ase etu. Ephale jaishe koile toh, etu moi khan toh boundary toh ephale toh Kepori khan la boundary ase. Aro ephine jaishe koile toh, ete ephale toh Ketskiru, Shibongro, ena jai jai. Aro ephale jaishe koile etu Hutangro, enaka jai. Aro ephale toh Sangtam hoi jaishe. Ephale hoishe koile toh Horong, aro Kichang, Kishatung enaka jai jai. To sobse koa nishina, forefather toh dushman khan bishi thakishe etu bosti bana time te. Aro ete etu pathor te uthi kena hodai bosti guard kuri thakishe koishe.